Siyaphila DJ. Yes. Siyaphila DJ yakho sonwabile man. Mhm. Sibonga uSomandla sasigcinile. Yes. Kunjani kuwe? Masicenge. Mandiye Yeah. nakuwe ke Mrs. Maqabela ndikubulise. Ungabulisa abaphulaphula? Enkosi tatam ndiyabulisa, bulisa DJ. Okay. Malanga nje kwiVukani Community Radio. Mrs. Maqabela lo ndiyanibulisa ngegama likaYesu waseNazaretha. Amen. Enkosi kakhulu ke ma. Ngasele ke uzazisa ngokupheleleyo nje umama ngubani uwaphi? Okay, uSiphelele Maqabela ngokokuzalwa ikhaya lakhe lisemaMpondweni, kodwa ngumazungu ngowakwaNcwane, utshatele apha ecala eMabhemvini koJali. Okay. Mr. Boya, noko ke sikuqhelile kodwa ke bakhona baqala ukuva namhlanje. Ungathini iqabaqaba nje uzazisa? DJ Abza kubaphulaphuli be-VCR FM esibathandayo kakhulu. Mina ke igama lami ndinguMelikhaya wakwaBoya. Kodwa ke bazi kakhulu kapha edolophini bathi ndingumzala. Ya, umzala wabo, umntakadadewabo wabo. Abantwana badadewabo bonke. Ya, abakadadewabo bonke. So nditsho ukuthi ke ndihlala apha eNdondo ke. Ndisuka phaa eUpper Ndwana ya ngokuzalwa kodwa ke ngoku sendime apha eNdondo Square. Apha edolophini. Apha Alright. edolophini. Nkosi kakhulu ke sivile ke ninenkqubo ke enhle kakhulu enicebuza nayo enizayivula futhi ngomthandazo. Nizawuba nomthandazo ukhuthaza, ukhulisa noxhasa ke i-gospel artist apha kwisithili seKhrizani. Masiqale ke sikhangele kwiinjongo zokokuba nize nalento zethi. Okay. Maka ndiqale ndivele. Injongo zokuba siqale le program zezokuba imisebenzi ayikho. Yes. Now siyacinga ukuthi no man, bakhona abantu abanesakhono, bakhona abantu abanezitalente yabo, abanye benza imisebenzi yabo yezandla. Now bakhona abantu abanomsebenzi wokucula. Yes. Yeah. Now sacinga ukuthi ke ngoku no make sithathe ke lo msebenzi wabo wokucula siwenze into i-business. Yabo ibe indlela ezabangenisa ngayo imali. Yes. So zinjongo ke ngoku zethu zoba make siqokelelane ke ngoku sathi siza nje makunezi genres zingaka nje sizawuqala apha kwi-gospel. Yabo ngoku siphezu kwe-gospel ke ngoku ukwenzela uba sithi asinamuntu omncinci, asina artist incinci ye-gospel, asina artist inkulu. Yes. So sithi zonke i-artist mazibe ziyalingana. Yabo sizawuzilinganisa, sizazikhulisa futhi. Sizawuzikhulisa, zezona njongo zethu ke ezo zokuba masikhulisane sizi-artist. Sibheke phambili. Inkosi tata. Okay. Inkqubo le niza kuba nayo iza kube imile njani? Ungancedisa nawe ke mama ucacisa uba laa mini ke nizayivula ngayo ukudibanisa ii-artist zegospel kwisithili seKhrizani njengoba ubusowusitsho. Niceba uba ibe njani iprogram yenu ngalaa mini? Okay. Ngalaa mini njengoba sithi siqokelela ii-artist zegospel apha kwiKhrizani, sivule into apha eyi-forum. Ya, sine-forum, Khrizani Gospel Forum. Siqokelele zonke ii-artist zalapha eKhrizani, simelekile. Umzekelo njengoba silapha njengoku sithunywe sinosihlalo. Ulapha eNgcobo iHlobi. Yes. Lilapha eNgcobo sibe nonobhala wethu umntaka Rhonoti ulapha eMalahleni. Ngalaa mini ke sicwangcise ngolu hlobo. Ekuseni sizawuqala ngo-10 iqhuba iprogram yethu yomthandazo because sifuna uzovula indlela ngomthandazo. Yes. Le ndlela ke mhlambe bazabuza abanye abantu ukuthi iyaphi. Le ndlela iya kwi-shows, sifuna ukwenza i-gospel shows. Now sithi ke ngoku iyawuthi izilunge lento, sicela uThixo ukuthi ayondlalele so that izokwazi uba sibe nabalandeli. Sizokwazi ukwenza lento siyifunayo. Sizawuqala ke ngo-10 o'clock. Siye mhlawumbe around 12 ibe ingumthandazo.
Then after ke ngoku umthandazo uba ke ngoku isikelelwe kwizandla lento yanongwa ngomthandazo nguThixo, sithi ke ngoku kwi-artist ke ngoku make zizibonakalise ziqabele eqongeni, sizive ke ngoku sizinike i-item ziqhube, so that abantu abazobukela apha bayazi ukuthi nantsi lento siyiphetheyo. So iprogram yethu izawuma ke ngoku ngolo hlobo, but ayizudlula ke ngoku phaa kwentsimbi yesihlanu. Noko at least sizafuneka ke ngoku mhlawumbi sibe siyayivala ngokubuninzi ke be-artist, because iChrisani inkulu aziphelelanga kwezi zilapha kwipost. Zikhona ezinye ziye zafikelela sekumva, because ezinye ziyifumana ngosekumva le nto le. Yes. Otherwise siyivula ngomthandazo, amabandla azabe khona elase-restoration lisamkela ibandla lathi yizana apha kuthi bantwana bethu sizoniblessa le nto niyifunayo. So sizabe siqhuba pha, so wathi ningababiza nabanye abefundisi kwezinye inkonzo, nibize nabantu so that nizokwazi ufumana intsikelelo ezoba le show nifuna uyenza ikwazi ube yimpumelelo. Enkosi. Okay, Nkosi kakhulu Mr. Boya. Mama, make sichekishe ke ngoku kumuntu oqala ukuyiva yonke lento naye uyimvumi yegospel ukwalapha kwisithili seChrisani. Nibaqokelela njani? Hey, ale ndibulele kuqala kuMr. Boya, ngoba sihleli abantwana, ndithethe ngolutsha. Yes. Ulutsha lu-talented ezintweni ezininzi. Uyaqonda intoba nakwezi ndawo kuselwa kuzo badijeye bangene emculweni wenkolo. Yes. Into ekhombisayo ukuthi uThixo ikhona into ayityalileyo kubo. Yes. Le nto ayityalileyo uThixo abakayiqondi. So ke ngoku yingako ke ngoku kusenziwa le event yoba umntu othe waphakama waya, ikhona into ezawufika imchukumise phaya umntu omtsha azibone, ngoba ixesha elinintsi bayabukela kooma-TV kodwa abakwazi ukubabona bazawungena njani phaya. So ke ngoku into esiyenzayo ke ngosenzela into yoba wonke umntu onetalente yokucula igospel, khona abantu umntu ophilayo kuba kuculiwe uhlabela ingoma eve kamnandi, omnye kube mnandi xa sukuba kuthandazwa abantu abefani. So ke ngoku ulutsholo isikakhulu lulo oluhleli namathalente kwezi ndawo bahlala kuzo bonwaba kuzo. Yingako ke ngoku silapho ukuthi abantu abatsha kufuneke baphakame baye pha, hleze mhlawumbi uThixo ukuba enze le Chrizani Gospel Forum, wenzela ukuthi apha eChrizani makuvuke igospel, abantu abazodlulisa imessage, ngoba umculo wenkolo udlulisa imessage kubantu. Umuntu azive kumnandi mani, athi hey, wahlabelela laa mntu, ndeva kumnandi mani ngaphakathi and ndaziva ndiguqukile nakwihambe bendiyihamba. Lo mthandazo sizowenza ayizuba ngumthandazo wento enye. Sithumela imessage kubantu, izoba ngumthandazo wokuthandazela nelizwe eli lethu lonakeleyo. Abantwana bethu bayareyitshwa, abantwana bethu bayabulawa, abantwana bethu kwenzeka yonke into, kanti uThixo unento ayibekileyo kwaba bantwana. Sizama ukumema ke ngoku abo bantu banjalo, into yokokuba makeke babe khona pha, baziphi ithuba babe khona, hleze mhlawumbi uThixo uzovusa enye into ngaba bantwana. UThixo akanamistake msasazi, njengoba enze le Chrizani Gospel Forum, ikhona into ayakhayo, ikhona into uThixo afuna ukuyilamla kweli xesha sikulo, ngoba laa mthandazo ikhona into ozoyenza umntu xa ithe waphakama endlini wahamba waya phaya. Right, ndiyathemba ke kwabamameleyo ke banomdla kakhulu wokwazi into kokuba lunini olusuku kuthethwa ngalo. Mr. Boya, inini le program yenu izaqhubeka phi? Le program yethu wena msasazi i-Monday ngala holiday siqombe masiyishiftele pha nge-16 kanye izabe i-Monday, so that ingaphazamisani nenkonzo, ingaphazamisani nezingcwabo. Sathi elasuku lisuku le-holiday masibe selicelebrate ke ngoku. So izabe ilapha ke ngoku apha ezitandini e-Restoration Center, e-Restoration Church. Abanye bathi siyazi ukuba yi-support center. Pha ezitandini ngakulaa cawe kaCharles sizawube siphakhe msasazwama from 10 o'clock, actually 9 o'clock. Zona ziyafika ii-artist zona ziyaregistarisha from 9 o'clock
ngo-10 o'clock siyazi ukuthi ngokuzabe kuqala le nkonzo yomthandazo yabona up to 12 but after u-12 ke ngoku sifuna bese esibiza athi masiqabele eqongeni asenze into esidume ngayo. Okay, bangalungisa ntoni okanye imvumi mayibe nengoma ezawuqhayisa ngayo pha? Oh yabona ke DJ uyathetha ke ngoku i-artist sithi noko at least noba 2 to 3 items. Yes. At least 2 to 3 items ingake zilungiselele futhi ikhuphe nje semgqubeni. Zange ndive masikwecala la kwa gospel ne. Hayi unganditizi uzawundiva ngala mini. Okay. Ya ndicela ungandifaki inguku ndifuna induku zami zisemgqubeni uzawundiva ngala mini uyava ke ngoku kuyawunyanzeleka ndiyofika bangaphoswa abantu abatsha nali ithuba labo. Kasiqukumbela ndiyafuna ke into kokuba mhlawumbi ayizuphelela kule nkqubo okanye kule program yaMonday njengoba nisitsho ninabo abantu mhlawumbi abaza kugqithisa umyalezo obalulekileyo okanye iindwendwe enizimemileyo okanye abantu abazawuqinisekisa into yoba le nto ninomnqweno wayo iyenzeka njengoba ke busowukhankanyile uba iza kuba lishishini ekugqibeleni elizawuphilisa umntu apha ke kwezi mvumi. Kufuneka kubekho umuntu okhowutshayo uba ihandlishwa njani imali okanye nizayenza njani le nto uba le mali yezi shows niza kuba nazo izawufikelela kubo futhi yenze utshintsho. Kwakho uvela nenye ipointi ke ngoku yaw uvela nenye ipointi endicinga ukuthi njengoba singabantu abasakhulayo yabo kuzafuneka ke ngoku siyiqwalasele le point uyithethayo so that sizoba nayo ikhosha ezawusincedisa ukuthi eneneni imali ezi zihendlishwa kanjani ngoba ngoku siqala into yebusiness yabo. Ndicinga ukuthi ke ngoku ndisake sidibane nabaphathi so that sithi ke ngoku ikhona lento ivelileyo from ku DJ yabona singakhange thina sibe siyayivelela. Okay. Yabona akufunekanga sizilungiselele apha into esingayenzanga siyenzanga yabo ngoba asithetha kubaphulaphuli mhlambi ukhona omnye ozawuvela somewhere yabo athi no mna ndikhona ndinganinceda yabo so sizake siyiqwalasele ke DJ lo ndawo le. Khasinike ke okanye asincedise umama ngeenkcukacha ezithe vetshe kumntu onemibuzo nonqwenela ke into ezifana nee-directions xa ezawusondela nongazukwazi ufika ke ngolaa suku uba angabhalisa kanjani yena ekwayimvumi elapha kwisithili seKhrizani. Kungadityanwa nabani mama? Umntu ekungadityanwa naye nguMr Boya kule nombolo ethi 067 003 1219 and then eyesibini ibe nguMr Mphumla umfumana ku-081 732 3723 ufumaneka abo ke abanayo yonke ingqombolo. Cela nje ndiphindele apha kwiinamba ezi mhlawumbi omnye umuntu ebesakhangela into yobhala. Okay, ekaMr Boya ngu-067 33 1219 003 yes 003 1219 yes. ekaMr Mkhumla ngu-08732 3723. Alright. Nkosi kakhulu. Asisonke Mr Boya amazwi okugqibela ubiza abantu abatsha especially ezimvumini izikhangelayo. Okay, enkosi kakhulu singabe ke ngoku singake siwutye umsebenzi wethu if asisibulelanga kwisigqeba esithumileyo. Yes. Ukhona umuntu akamkhumla onjengosihlalo osithumileyo kule ndawo uba masibe lapha ngoku lihlobo lingapha eNgcobo. Ahambe nonobhala wethu uSisirhonoti noMaphelo ulapha eMalahleni. So bahamba ke nesigqeba sabo ke so singatsho ukuthi ke ngosilapha ke silapho ngenxa yabo so siyababulela before singakaba mention singake sifike sigxotshwe ngegxotshwa ingade engxakini. Sithi ke ngamafitshane ke ngoku sicela ke ngoku i-gospel artist zonke wena mthandi wena mlandeli we-gospel artist wena mntu unomdla woxhasa abantu abathi abantu abatsha especially yazi kunabantwana abancinci abacula i-gospel abebengayazi bama baye ngaphi. Yes. But bayazazi ukuthi baba netalent. Siyababiza ke ngwana sithi make beze nje bazobona
sizawuqalisa ngoku iphulo elokuba sibakhulise babe zii-artist ezifana nezinye ii-artist kuthiwa zinkulu. Yes. Yabo. So siyababiza ke, siyabacela, siyabanqanqaza abantu bakuthi siyayibongoza icala yonke ukuthi zisondele phaa iyowuxhasa lo mbono size nawo phaa e-restoration phaa ecaweni. Abanye abantu bacifa kuzayokhonza, siyangayokhonza bethuna, kodwa ke uThixo uhamba phambili. But siyonivisa umculo, siphezu kumculo ngoku, siphezu kwebhizinesi njengoba besisitsho. Yes. Enkosi kakhulu. All right, Nkosi kakhulu, nami ndiyabulela ngelithuba. Masinikhulule xa kungoku nje sawuphinde sinikrobe ngomvulo sive into yoba iqhube njani inkqubo yenu, and then ke bonke abantu abanemibuzo eshekeleyo simane ke sibakhomba kuni nibancede abantu abatsha. Thank you very much. Siyabulela. Nkosi kakhulu. Uncle. Alright, besincokola ke no Mr Boya nomama ke uSiphelele ngenkqubo abazabanayo ngeJune 16 batshilo pha ke ezitandini apha ecala edolophini. Iza kuba ke ngumthandazo bethandazela ke indlela abayivulayo yokuncedisa ke imvumi zegospel into kokuba ke zifumane into ke yokuba zixhaswe bakwazi ke noba egqibeleni babe nemali ibe lishishini elibaphilisayo babheke phambili singaqhubi nje isakhono sodwa. Mphulaphula masambe ke